Omureebi wa Rubirizi News Center, webare kuba nogyenda omu maisho notufollowinga aha mukutu gwaitu gwa YouTube, Facebook, obaase kuba nosubscribinga, kandi ijuka ngu orunaku rw'eriizooba turi hanu omu mwanya ogwa Katunguru. Orunaku rw'eriizooba nakureetera program ninga shi project ei obaire otakareebire, because 2022 twenda kuba nitutandika tukwata aha nshonga zitari zimwe na zimwe okuboreka okumanya na n'okumanya ebintu bingi ebi orikuba otakumanya na bimwe ebyakubaasa kuba nibikugasa. Twiza aha nshonga y'ekyapa. Eitaka ryawe noyenda kuriteera ekyapa. Twiza aha nshonga y'akarungi akari omu itaka. Ni buzibu ki oburi omu itaka? Ni karungi ki aku wakubaasa kuba noofuna omu itaka? Orunaku rw'eriizooba twine aba Land Stars. Aba Land Stars nibateera ebyapa hamwe na n'okukwata okudesigninga amaju hamwe na n'ebindi, okugira oti hati niinyenda kusurveyinga eitaka eri okumanya oburungi oburi omu itaka. Nibo twiza nabo, nibakuba nibagyenda omu maisho n'okuba nibaturambuza engyeri ei bakubikoramu, nibashangwa nkahi, ahabwaki omuntu ashemereire kuba nagyenda omu maisho n'okuba nateeza ekyapa. Rubirizi District obwahati abantu bemereire 150,000, eine sub county 11, kandi constituency ni ibiri, Katerera hamwe na Bunyaruguru. Kwonka abantu abaingi nibatungamu obuzibu aha kikwatiraine n'enshonga y'amataka, osanga bwasesa bwira babibire amataka gaabo. Egi niyo eshaaha ei oshemereire kuba nogyenda omu maisho n'okumanya omugasho oguri omu itaka. Ndi Ramadhan, reka tukwereke, ka tutambure na aba Land Stars na director Tony. Wareeba ba Rubirizi News Center, amaziina ni Tony Nuwagaba, omusaveya, kandi twaba turi aha omu field omuri Kicwamba nitusaveyingira omwami ahari Moshi, eitaka rye kufuna ekyapa. So ninza kubooreka engyeri ei tukusaveyingamu omwanya n'oku tushemereire kuba nitukora. Abantu abaingi abatakumanya ekyapa nk'oku kirikutambura n'oku kirikugyenda, tubooreke tusaveyinge hamwe then mube nimureeba. So eky'okubanza ninza kubanza nasetinga egi machine, nibagyeta GPS abatakugimanya, neekoresa satellites. Satellites ezi neyo neecommunicatinga na radio waves kukwata ezo signals then ekaconnectinga na receiver. So egi niyo receiver. Oginstallinga aha pole egi. Egi ni controller, niyo orikuba nocontrollingiraho wamara kufuna signals. Then twineho egi receiver, noba oine okugiteeka on kufuna satellites eziri omu mwanya ogu gwona. Then kekumara kufuna satellites aha through radio waves ezikuba ziri omu mwanya, etufunira signals, then tufuna position y'omwanya ogu tukuba turiho. Then aho niho tukuba nitumanya position y'eibaare eri twasurveyinga eri nkahi. So naagiconnectinga, nimubaasa kuba nimureeba oku eriyo negyezaho kufuna satellites omu mwanya. Connection. Aha eriyo necommunicatinga na rover kureebeka ngu yaconnectinga, then twagumizamu nitutambura. Yes. Now already hati ogu omwanya gwona ngwine positions ahi nkupickinga nimba ninyoreka ogu omwanya ahi guri. So ekikwereka ngu nakwata aha coordinates nimba nafuna position y'ogu omwanya nk'oku guri. So ku tukuba nitusurveyinga, nitumakinga sure ngu twasurveyinga omu itaka ry'omuntu. Turiyo nitureeba eri ibaare, egi ni pillar, niyo tukusurveyingisa. Waaba noorireeba turikutaaha wa nanka omu sides zoona. So nituba nitugyezaho kworeka abantu ngu waaba noosurveyinga, surveyinga eitaka eryawe. So eri ibaare riri omunda y'omugorora, turikutaaha wa nanka, so nituba nituteekaho egyo gap y'okureeba ngu tihaija omuntu naagira ati kashi ku osurveyingire eitaka eryangye hati eibaare ka niriri owa nanka. So ekyo nikyo tukukorera ekyo. Then ku tukumara kukora ekyo twateekaho eri ibaare, tuteekaho eki ekyoma. We make sure ngu kiri straight. Then tukwata egyo coordinate ninga shi position ey'eri ibaare. Position egyo nagifuna. Abaingi titukukira kubyara eby'ebikondo ninga shi pillars. So nikirugiirira client oku akwenda omukorere. Konka amabaare aga surveying n'aga. nigwo tukusimba ahansi, then noreeba kiineho ka tip, then tucumitaho ekyoma kyaitu, tumakinga sure ngu kiri straight, then aho niho tukusurveyingira. Twaba twamazire kukwata eri ibaare eri tukarisurveyinga tukateekaho coordinates, n'obu waakwija okariihayo, ekyoma kyaitu kiriija kitugambire hahwaho emyaka ngu eibaare rikaba riri aha. So the issue tikugira ngu n'eibaare, the issue n'okugira ngu ekyoma kyakwata eri ibaare, kyakwataho coordinates, itwe n'obu twakuba twasurveyingireho, eibaare eryo turiija turikore ki? Turironde ahi ryabaire riri. Then ekindi, omuntu naabaasa kwija aije asimbe eibaare kyonka ateetsire musaveya, aho naaba atarasurveyingire. Eibaare nituriconsideringa ryaba ryagiireho eki ekyoma, ryaba ritaragiireho eki ekyoma niriba ritari eibaare. So omuntu omwe naabaasa kugira ati nyinemu amabaare so ekikworeka nyine ekyapa. Eibaare eryo niriconsideringwa twamara kurisurveyinga. So tugyenda tuta omu line. Haazamu koona yoona, tushemereire kuba nitugiihamu n'eki ekyoma. Kwonka obwire obwingi nitusurveyinga buri koona then tugyenda na line. Haazamu akakoona kagiramu kati, ako tuba twine okukaihamu kureba ngu titwakwata omu itaka ry'ondiijo muntu. So eki n'ekikondo kya kabiri, nikiba nikiteerana na kiri eki naarugaho kubanza. Haaba hariho koona yoona, naaba ninza kugikwata ahagati kyonka it means ngu ni straight line. So nakyo nkisurveyinga. Tweyongyerayo. Moshi, ogume noonyoreka tureebe. Nyoreka eitaka eryawe eririkuraba. Then tuhikamu oku? Okay. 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 Ni kuri ei twatandikira. So omwo mutarimu nanka endiijo koona endiijo. Okay. So aho ku okumara kurisurveyinga eryo wamara kuryetoroora, oiza n'eki bakweta map. Map egyo eshemereire kuba nayo neekuheereza area y'eitaka eryo nk'oku waryetoroora. Then ku okumara kuziplotinga ezo coordinates, egyo map egyo niyo tukuconsideringa ekaija nk'ekyapa. Otegyerezaho obwire bukye, na n'ebihandiiko ebirikuba nibikwikiriza okusurveyinga, ebi nkuza kuba nimbashoboorora omu maisho, eky'okuba nooyetaaga kukora omusaveya atakaizire aha mwanya. Ninza kuba nimbibashoboororaho omu maisho, then ofune ekyapa kyawe. Mwebare munonga. Ali nyowe ahabw'okusinziira kureeba ebizibu ebiriho by'amataka ebiro ebi, ekintu eki, eitaka eritaine kyapa niryo eritaine value. Yaaba eitaka ryawe wayenda rigire value nooteeza ekyapa. Ekyapa nikikuuma kandi nikikuuma eitaka ryawe. Nyowe ekigyendererwa ky'okureka ningira ekiteekateeko eky'okuteeza ekyapa eitaka ryangye. Mbwenu nimba ndi safe, eitaka ryangye niriba ryaba safe kugira nti mbwenu nibwo bukuumi bw'eitaka. Nooba wakuuma eitaka ryawe waaba waateeza ekyapa. N'ekiteekateeko kyangye niho naakihire ky'okuteeza ekyapa. Noohurira ebi ebirikuba amataka, omuntu naabaasa kwija ati eitaka n'eryangye. Hati waaba otiine kyapa, nikikworeka nti n'amazima eitaka tiri ryawe niki. Kyonka waaba oine ekyapa, ekirikumanyisa oti okateeza ekyapa, wayereka abantu boona oti eitaka eri n'eryangye. Abakusayininga basayiningaho, abataka, ekikworeka nti eitaka n'ery'oha? N'eryangye. Tinkuhamya nti haine omuntu arikubaasa kuruga kuri akaija ati eitaka eri n'eryangye kandi nyowe n'ekyapa kyaryo. Abantu ba buriijo nobahabura ki kugira ngu nabo? Mbwenu nimpabura abantu ba buriijo, muno munonga abantu ba Kicwama, muteeze ebyapa. Muteeze ebyapa mukuume amataka ganyu. Ebi ebya kuriya ebirikuhura omuri Buganda eby'amataka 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 ebi, ebirikutureeta munonga n'ebyapa. Amaziina ni Tony Nuwagaba, Director kandi Land Surveyor wa Land Star Surveyors and Engineering Consultants Limited. Itwe aba Land Star nitukora ebintu bingi ebikwataine n'amataka omu kudesigninga, omu kubariirira obugaiga bw'eitaka, omu kuteera ebyapa, omu kubaganisa. Ninza kubanza n'okubicwamu bugufu. Twineho eki barikweta cadastral surveys. Cadastral survey n'ahu orikwija eitaka ryawe wayenda wagiramu ekiteekateeko ky'okwija kuriteera ekyapa ninga ky'okwenda kuriteera ekyapa, nootwikirira kyonka otakaijire omu ofiisi yaitu haine ebi oshemereire kuba wabanza waakora. Noofuna empaapura kuruga omu ofiisi ya sub county, aha sub county level, ofune empaapura ezo ezirikuba nizikwikiriza kusaveeyinga eitaka ryawe, oziijuza, ba neighbour bakusayiningiraho kworeka ngu toine nshonga ahabwaki noosaveeyinga eitaka ryawe. Bakimara kukusayiningiraho, akakiiko ka Area Land Committee kaija kakurambura, ezo forms ku bakumara kuziijuza akakiiko ka Area Land Committee ka confirminga ngu eitaka n'eryawe tiririmu nshonga yoona, ezo forms nituzitwara aha district. District nayo eineho akakiiko aku barikweta District Land Board, nayo esitama, ekimara kusitama, yaamara ku approvinga ebi baakozire byona, hati aho omusaveya niho akwizira hatariho nshonga yoona aha mwanya. Aho niho tukwikirizibwa kuteera eitaka ekyapa. Tokaabaasa kusaveeyinga otarabire omu processes ezo zoona, nooba nootaraba mu mateeka. Egyo ni process y'okubanza ei tukukora ey'ekyapa. Then hariho omuntu akuba ari aho ati niinyenda kubaganisa eitaka ryangye, kandi eitaka ni rihango takumanya niriraba nkahi kandi nayenda kuribaganisa equally, nayenda kuryinganisa. Ekyo nakyo nootwikirira turisaveeyinga turikubaganisiza. Twineho abandi abakuba naagira ati nkeshanga nkagura eitaka, mbwenu ori omu kyapa niinyenda kweyihamu. Ekyo nakyo nitukikoraho kandi nakyo kiri under cadastral surveys. Twineho omuntu naaba ari aho ati tinkumanya eitaka ryangye obuhango bwaryo. Nakyo naatwikirira turisurveyinga tumworeke obuhango bw'eitaka nk'oku riri. Then aho tusiba tufuna engineering surveys. Engineering surveys omwo niho tukudesigningira enguudo, entindo, kudesigninga amaju, waaba nooyenda ati nk'egi eshaaha nitwenda kudesigninga ogu omwanya ogw'okuteekaho hoteri. So nitudesigninga basing omwanya nk'oku guri. So nk'egi eshaaha turiyo nituza kukora ekintu eki barikweta topographical surveys. Egi eshaaha omwanya nk'oku guri twine okubanza twagupima levels ziri zita, twateekaho ekizimbe kyaitu ni biki ebiri aha mwanya nk'oku kirikwetaagisa. To the extent ngu omuntu yaaba naadesigninga naaba ari omu ofiisi, yaaba naateekaho ekizimbe naaba ari omu ofiisi. So oine okumworeka ahu oriyo nooza kuteeka ekizimbe omuhanda guri nkahi, ahu nooza kuteeka ekizimbe levels ziri zita, hari steep, harimu akashuumo kahango hateriire, then oine okumworeka ni biki ebiri aha mwanya, otherwise waaba otabimworekire ebyo, naaza kukwata ekizimbe akiteeke omu muhanda ahu gwakushemereire kuba niguba guri, akwate harimu nk'emiti, akwate ekizimbe akishutamise aha mutwe gw'emiti kandi obwo omuti waaba noogwetaaga kukora compound. Obumwe nooshanga n'eitaka ryawe nirirabamu pipes z'amaizi, nizirabamu amashanyarazi, so ku orikuba otabandize aha mwanya wasurveyinga, waayorekwa omwanya nk'oku guri na shape yaagwe, tikikuyamba architect ninga engineer kudesigninga gye ogwo omwanya. So nkabe actually ni tihariho omuntu arikubaasa kukora egyo design atarabire aha kubanza yaakora topographical surveys. Ekyapa nikiyamba ki omuntu wa buriijo? First, nikiyamba omuntu obutiiza kukutaataahamu ngu naakutwarira eitaka. Hariho omuntu kuba ari aho yaaruga Kampala ati eitaka n'eryangye, so ku orikuba oine ekyapa it acts as a security. Then eitaka ku orikumara kuriteera ekyapa riba ryaruga aha level endiijo riza aha national level, riba nirimanywa omu system, riba nirimanywa omu ihanga, so it means ngu value ei ryaba riine hati niriba ryayongyera aha value. Then ekindi, ekyapa nikiyamba entaro. Tikugira ngu nooza kuba ori aho nooyoreka nanka nyowe nindaba aha nindaba, ku orikuba wateire ekyapa kyawe, ei orirugirayo oriba noomanya eitaka ryawe ahu ririkukora ki, ahu ririkuraba. Nobu orikuba otariri haihi, nooba noomanya boundaries zaawe, tokumanya nanka ngu yaakutaahamu, nanka yaataaha omu itaka ryangye, so ekyo nakyo nikiyamba okumanya boundaries ezo. Challenges zo, abantu na munonga omu region eyaitu tibakamanyire ekyapa niki. So oshanga ngu twine challenge y'okugira ngu oshemereire kuba noohika nooshomesa, noofuna groups z'abantu kubashomesa omugasho gw'ekyapa, okukikuyamba n'oburungi bwakyo waaba okitiire. So ekyo titukakibwine kandi itwe nk'abasaveya ninga ekibiina ekirikutugaita titukwikirizibwa kwe advertisinga. Omurimo gwawe nigwo gukukuranga. So oreeba ngu tokaaza wa buri muntu noogira oti nyowe ndi Tony ninsaveyinga, ninshohoza ebyapa. Then ekindi twinemu n'obufere, abantu bakabura amazima. Naagira ngu yaaza kukuteerera ekyapa omuheereza sente abura. So ezo nayo ni challenge ngu abantu bakaruha kare. Naaba naakureeba akusuubiramu ngu niiwe noobaasa kuba nka nanka owaakikozire. Then ekindi ni abantu nibatiina ebyapa kugira ngu nikitwara obwire. Yes, ekyapa kyo nk'oku orikuhurira ngu n'ekyapa ti kya buri omwe, kyo nikitwaramu obwire kandi tikugira ngu obwo obwire nibureetwa omusaveya. Egyo process ei orikurabamu kuza kufuna ekyapa na n'omusaveya obwire obu arikutwara kuza kukora ekyapa nabwo n'obwire bwingi, of which ngu waafuna client atari patient naaremwa. So oshanga ngu titwine kugumisiriza na ba clients abu turikuba twine. Gavumenti bashemereire kuba nibeegyesa abantu oburungi bw'ekyapa. Abantu akamanya ngu yaaba aine ekyapa naaba aine ki. Ahakuba omuntu naagira ati nyowe kukwata nk'obukadde ngu ninteeka omu kyapa ezikugura eitaka erindi, ati kyo obwe mba ntuuriraho. Kyonka ebi ebi turikuba nituhurira za Kampala, manya batwire eitaka ryangye, eshaaha yoona nibigaruka aha omu mwanya ogu. So nyowe ngira ngu ekyo tutakakihikireho, gavumenti ninga abeebembezi baitu bashemereire kuba nibo nibeegyesa abantu ba buriijo oburungi bw'ekyapa n'oku bashemereire kuba nibananka nibarwana munonga kureba ngu baafuna ekyapa ebi ebintu bitakaizire ebi turikuba nituhurira omu myanya endiijo. Obuzibu obu tushangiremu, nimbaasa kugira ngu abaabandizemu ninga enshonga ei twabandizemu nk'oku naanagambire nti abantu nibakompureyininga obwire obu ekyapa bukikutwara. So oshanga ngu abamwe nibagira ngu ayi nkashashura omusaveya nanka yaaburirayo n'ekyapa. So oshanga ngu omuntu ogwe nikimugumira kwija kukwesiga nanka yaamukozire ekintu nikyo kimwe. Then ekindi, omu community obuzibu obu nshangiremu tibakumanya ekyapa niki. Nk'okumugambira esente, akireeba nk'ekintu nk'omuntu ariyo nayenda kumwiba. So mbwenu abantu tibakakyengire ahabwaki ashemereire kuba naafuna ekyapa. So per now obuzibu nibwo twine obwe. Ekyapa kyo nikiyamba omu miringo mingi nk'oku naanagambire, nk'okuteera ekyapa, value egyo neeba eitaka eryo niriba ryaruga aha stage endiijo ryaza aha step endiijo. Niriba ryamanywa, niriba ryaza aha national level, niriba riri omu system, the extent ngu n'ahu orikuruga nanka okagira oti niinyenda kucekinga eitaka nanka, nibaba nibakureeba omu system. So ekindi, abaingi nibaba nibenda bwa loan kuruga omu banka. So ku orikuba oine ekyapa ho kikwanguhira kureka kufuna esente ezi orikwenda kandi kufuna esente ezi orikwenda kandi na value neyeyongiire. So abantu aba banka nibaikiririza omu kyapa than endagaano. So ku orikuba oine ekyapa ekyo nikikuyamba munonga kufuna esente ezi orikwetaaga kandi omu bwangu bakurahukizaho. Owaitu engyeri eki tukumuyambamu, itwe esente nituzicwa omu bicweka. Ku orikwija oine ekiteekateeko ky'ekyapa, tukwanguhizamu. Tugira ngu mbwenu banza oreeteho akacweka, tukusaveyingire tukuteeremu amabaare, omanye maapu yaawe, oshashuraho ekicweka ekyo. Then tukiza aha level y'okukuprosesingira ekyapa, naho oshashuraho akacweka, tumariira level y'ekyapa kyawe. Ku tukumara kukukwasa ekyapa kyawe twakimara tuti, then aho nibwo okutumarayo. So in short, nitukushashuza, nituba nitwetaaga esente omu bicweka bishatu. Titukwetaaga sente omurundi gumwe. So nikwo tukugyezaho kwanguhiza bakasitoma omu ngyeri egyo. Egi eshaaha turi omu kizimbe ekya Batuna Building omu Kyamunga Town Council, first floor, room number 2. Niho orikubaasa kutuhikirira. Kandi enamba zaitu z'esimu ni 0704 099 049. MTN ni 0781 28 130. Yeah. Currently tinkabwine obuzibu obu obw'abeebembezi, kandi bamwe abu naabwineho nibahagira enkora kwija omu mwanya n'engyeri eki ndeesire omu mwanya, tinkabwinemu challenge kureka nibampagira. Ba client abu wamaze kukora ebyapa ni nka bangahi? Ba clients, nk'oku naanagambire titukukora byapa byonka, kyonka hati egi eshaaha Landstar omu mwaka gumwe n'ekicweka yaabaasize kufuna ba clients abakuhika 200. Then ahari 58 baabwine ebyapa byabo. Yes. Webare munonga. Amaziina ndi Kazura Moses, chairperson LC2 Katunguru Parish. Kyo tikiine buzibu, omunya-Uganda weena ku yaakuba naabaasa kwejumbira omu nkora y'okufuna ekyapa. Ahabw'enshonga ekyapa eki kiine bingi ebi kirikubaasa kuyamba na munonga omuntu wa buriijo. Ninza kukuheerezaho eky'okugyerezaho nka Katunguru yaitu egi, kuri noogira ngu tukaba tufunire omuramwa gw'okushomesibwa kareho enyimaho, tukaabaire nitubaasa kuyambwa tutaine ntaro z'okushanga ngu nituza buri izooba nitusikirana n'entaro z'amataka, abantu embeera nk'egi, Katunguru egi yoona nk'oku orikugireeba, osanga ngu eyemereire aha mutwe gw'abantu nka bataano, Katunguru egi yoona nk'eshaaha ezi omwanya ogu turimu ogu, ogw'okuhurira Mr Kiberu, kuri noogira nka Katunguru tukaba twine ebyapa, titukaabaasire kufuna enkaayana kuhika y'okuza kushanga nitubirwana n'omushaija ou barikweta Kiberu, ba Tusiime Geoffrey, ba Geoffrey Mbarara oku, abantu boona bakatwibaho amataka ahabw'enshonga y'omuramwa gw'obutateeza ki? Obutateeza byapa. So nyowe ninkunga abanya-Uganda boona ahu yaakuba aine obushobozi bwona abaase kwejumbira omu muringo gw'okubaasa kufunira eitaka ryeye ekyapa. Nikibaasa kutukuuma munonga. Nindeeba amazima ko aba Landstar n'abantu abakuza kutuyamba munonga na munonga ogwo omutsigazi ou bakweta Tony, haine amataka gamwe agu yaabaasize kutuyambiraho nk'abantu ba Katunguru na munonga nka Kyangabukama, okwo hariho omwanya ogu bakweta Kyangabukama, abantu bakeejumbira omu itaka baaguza amataka gaabo, kwonka ka yaabaireho enshonga y'okusikaganira eitaka, Mr Tony akabayamba munonga munonga nk'omusaveya kandi abantu babaasa kutsigaza amataka gaabo. Ahu nkugambira n'ekyapa kyashohwire. Webare munonga. Ekindi, twine Land and Property Valuation, kubariirira eby'obugaiga ebiri aha itaka omu mwanya n'ahansi. Nitwija turambura, tubariirira niki ebi oine omu mwanya, tubara nk'enju, waaba oinemu enju, tubara nka ceiling, tubara material ei waakoriise, tubara value ey'eitaka eryo, then tubicompilinga tumanya ngu omu itaka eri harimu sente ziti, then tukora report ei bakweta valuation report. Egyo niyo orikuba noopresentinga omu banka, kikakwanguhira kufuna sente ezi orikwetaaga n'eki oine omu mwanya. Then twinemu na architectural designs. Nitudesigninga amaju, nitudesigninga hotels, nk'egi eshaaha nitwenda kudesigninga ogu omwanya tukateekaho hotel. So ku orikutwikirira naho tukukorera plan y'enju n'omwanya gwona nk'oku orikugwetaaga. Mwebare munonga. Kuba nimpickinga omu mwanya ogu nk'oku murikugureeba, kwenda tumanye levels n'oku gwemereire. Then kugira ngu twaba nituteekaho ebizimbe byaitu, tube nitumanya gate neekuza nkahi, ekizimbe nikiza kushutama nkahi, view yaitu y'enyanja neekuba neereeba nkahi, kugira ngu ebizimbe byaitu byona bize omu shape nungi nk'oku kirikubaasika. So bonyereke boundaries. Tubanze ahari egi. Eibaare ry'okubanza n'eri. Okay. Then niinyenda kuba ningyenda nti. Yes, nitugyenda nitupickinga, twashangamu emiti nayo nitugikwata, twashangamu buri kimwe kyona ekirikwetaagisa, harimu nka pipes z'amaizi ninga amashanyarazi nitubikwata. Yeah, kureebeka ngu waija na features zoona eziri aha mwanya aha ground. Boundaries tutakarenga. Na ndi kunuya omu itaka kunu, reka maririze ndiyo niinyeza. Hati nk'oku mukureeba aka akadiba, nako twaba nitudesigninga nituba twine okukakwata kugira ngu kandi nk'oku otakakwatsire, omuntu araabe nadesigninga naaza kukwata nk'ekizimbe akiteeke aha mutwe gw'ekyo ekidiba kandi nakyo tikukyetaaga omu turaabe nitudesigninga omwanya gukaija gukaba gye. Hati nk'ekyo ekirungi ky'ekyo ekidiba, ku orikukirekaho waaba noodesigninga, of course ebikooko byona nibiza kuba nibiija bikunywere aha. So hati ogwo omwanya waaba otakwatsire okoreka eki ekidiba eki, nooza kushanga ngu ori owaaba nadesigninga yaateekaho ekizimbe kandi orikwetaaga eki ekidiba kandi atakikihindura. So obu nibwo burungi bw'okukora topographical surveys kukuyamba kudesigningira gye omwanya okaihamu ekintu eki orikwenda. Enshonga wabihurikiriza kandi ningira twena twabaasa kuba nitwega twamanya akarungi akari omu kigambo itaka. Twamanya akarungi akari omu kuteeza ekyapa. Nk'okuteeza ekyapa obe noomanya ngu eitaka ryawe ryaza aha level. Bamwe omu bantu abagamba nooreba ngu hatuura harimu ekiiba amataka n'obu wakuba nooza omu ma district agandi nka especially side za Mukono, Rakai n'ahandi osanga ngu bwasesa bwire abantu nibarira, nosanga ngu omuntu yamara eitaka emyaka 100 akumanya ngu n'eryeye kwonka oza kureba nibamwihamu bakumubinga omu itaka ngu eitaka tiri ryeye. Kwonka ku orikuba otiize ekyapa nooba nootunga ekintu ky'amaani. Gyenda na n'aba Land Stars nibakuba nibakworeka ebintu bingi nk'oku batusoborora kandi nk'oku bakusangwa aho omuri Kyamunga Town Council ahantu bakweta omu Kahembe. Wahika aho nooba noreeba egi zaabo, office zaabo kandi n'enamba z'esimu ezo ziriyo niziraba ahansi n'okuba nogyenda omu maisho n'okuba nokikwasaganya. Otakarugaho ijuka ngu aha kamera nyineho Muzafaru kandi ndi Ramadhan, guma otufollowinga aha mikutu yitu yombi noza kuba nogyenda omu maisho kuba notutunga. Webare munonga.